Kotak limaji atongtsü. Na tangsa renemang. Arung arung atianu. Joko mapang mali ano lutar. Joko mapang mali ano lutar. Na renemang joko mapang mali. Maneni Kibubai ajar temulung meyipa. Kibubai ajar temulung meyipa. Ne temulung ajak agi bendanga agüjang. Ajak agi bendanga agüjang. Arung arung atianu. Arung Joko mapang mali ano lutar. Na renemang joko mapang mali. Joko mapang. Menen koa bener Yisui ajar. Menen koa bener Yisui ajar. Ano na temenen nung alitsü nung. Ano na temenen nung alitsü nung. Pai ajadang nai tang maruner asü. Pai ajadang nai tang maruner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Tanü Yisui ne taküm akiner. Tanü Yisui ne taküm akiner. Asen arishi anogo omatar. Asen arishi anogo omatar. Nai hon yimti nungji meliner asü. Hallelujah. Nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Kishi lapoker Yisui na ajar. Kishi lapoker Yisui na ajar. Shirnoki maruner maneni ajar. Shirnoki maruner maneni ajar. Temeim olaki Yisui na ajar. Temeim olaki Yisui na ajar. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Kotak tebur ajung tesüngmangtsüka. Kotak tebur ajung tesüngmangtsüka. Kotak tenyar seraphim olaki. Kotak tenyar seraphim olaki. Pa tenüng temeshi ta ayimtener. Pa tenüng temeshi ta ayimtener. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner atianu. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Arung atianu temulung meyipang. Arung atianu mulung meyipang. Yisu arutsü mapang tongogo. Yisu arutsü mapang tongogo. Temeshitetba pur anir atutsü. Hallelujah. Temeshitetba pur anir atutsü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nenok tepelemer aser khuret abener. Tepelemer aser khuret bener. Ajak kü dangi arung Yisui ashir. Kü dangi arung Yisui ashir. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi. Taochi agi pai na ajar. Taochi agi pai na ajar. Hai shiba tsürar. Hai shiba tsürar. Kü dangi arung. Kü dangi arung. Takümtsü agiang. Takümtsü agiang. Nai amangrapang. Kibubaji aotettsüsa alidang. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Pa anasa alidang nai ayimten angu. Pa anasa alidang nai ayimten angu. Tsüngremi ne dang langzütsü. Tsüngremi ne dang langzütsü. Pai shiba tsürar kü dangi arung. Pai shiba tsürar kü dangi, takümtsü agiang. Nai amangrabang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Takümtsü ayong ayimtsü. Ajiang matang takinetsü mapang. Ajiang matang takinetsü mapang. Ajiang matang tekümtettsü anogo. Ajiang matang tekümtettsü anogo. Shibai mulunger arungma pai nenok ajar. Shibai mulunger arungma pai nenok ajar. Pai nenok ajar. Angati tekümtet angur. Angati tekümtet angur. Pai shiba tsürar kü dangi arung. Pai shiba tsürar kü dangi arung. Takümtsü agiang. Takümtsü agiang. Nai amangrabang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Takümtsü ayong. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Taochi putu ya tadang sütem adoktsü. Putu ya tadang sütem adoktsü. Tajaba ola anentsü aoksa samatsü. Tajaba ola anentsü aoksa samatsü. Temulung meranga teli. Temulung meranga teli. Pai shiba tsürar. Pai shiba tsürar. Kü dangi arung takümtsü agiang. Takümtsü agiang. Nai amangrabang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Takümtsü ayong. Ni temenen nung mapang talangka liasü. Ni temenen nung mapang talangka dang liasü. Talangka dang liasü. Saka tangbo kü menen masadangtsü süogo. Tangbo kü menen masadangtsü süogo. Süngjema meliteter. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Ola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Tanela nung pela lir. Mejembitet ni pelar. Mejembitet ni pelar. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Good morning. HCM Praise and Worship kanga dang temoatsü ngua asenok aniogo. Kanga dang pelar. Parnok taküm aser parnok ministry asoshi asenoki ano maneni sarasadem nung yaritsü. Ibaji mepishir. Yangi sentong tanga kiamaodang nüngdak kar yamai metetdaktsüner. Tanü ya asenok ABAM calendar nung aliba ama differently abled persons, sempet balaka akatertem, parnok Sunday tanü ya lir. Asenok ajaki iba sentong nung temoatsü angutsü sarasadema atatsü ibaji mepishir. 14 aser 15, asenok ABAM calendar nung aliba ama, taküm asoshi ABAM küm tatem mungdang Impur nung liasü. Aser iba sentong nung asen sanaker tenzüker Reverend Doctor L. Lima Jamir, Associate Pastor, President, pa lenisüba nung mungdang kanga dang takok ngua tembangogo, sentong takok asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser taruba küm teinyaktsü aika dang lemteter asünungji, item wadangtem asoshi asenoki ajaki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishir. Taküm iba küm tatem mungdang nung arogo 166 agi arua den, aser fellowship pezü nungi, aser item arogotem aser fellowship nungi arur delegates ajak agi 901 arua agi dena liasü. Kanga dang temoatsü ngua aser nenoki sarasadem nungi tatepa asoshi pelaba lemsateper. Taoba mapang metetdaktsüba ama asenok taba küm tatem inti mungdang calendar nungbo 7 December ta lir, saka ibai Saturday aonung sentep aliba agi asenok kanga dang ariteptsü ta bilemba agi anogo melenogo, aji public ya aji iba concern ji aika share süogo, anungji anogo melener Honibar nem asü, saka Monday, aji 9 December asütsü Monday anepdang 9baji nungi asenok teti agiba tesem, aji asenok wedding reception koba multipurpose hall lir, iba nungji agitsü, anungji arogotem ajaki, arogoburtem ajaki sarasadema ta külen, iba nungji arogi contribution tajung agütsütsü, ibaji mepishir. Taba küm tatem inti mungdang asoshi, arogo taruba küm atema agenda kar lira bangla, taoba sentong nung metetdaktsüba ama, November 20, 20th November tashi nung, aji office nem agütsütsü asoshi, ibaji mepishia metetdaktsür. Dimapur Ao Lanur Telongjem ajanga adokba kaket ka lir, aser ibaji Bibliotheca Historia, taser Chronicles of Ao Services in Eastern Nagaland from 1872 to 1972. Küm 100 tsüngda nung asenok Aortemi Eastern nüburtem asoshi koba tashi ka contribution agütsü, iba indangji kanga research tajung ngur külen adokba kaket ka lir. Aser iba ya kaket nung sen 775 asütsü. Aser iba kaket ya asenok Tayu, Dimapur nunga Tayu unit ajak nung iba kaket ya angutsü ta sür. Anungji Dimapur Ao Lanur Telongjem lenirtem den asenoki tongtepratepsa iba kaketji alitsü asoshi mepishir, iba kaket ya asenok ajak asoshi kanga dang tongtibang kaket ka asütsü. 16 November 2024, Home Evangelism and Counseling Ministry, parnok annual evaluation sentong kanga dang junga agiogo, temoatsü nung Tsüngremi lenania agidaktsüba asoshi, Tsüngrem nem asenoki tenüngsang agütsüdi, aser HECM asoshi asenoki ano maneni sarasadem nung nungi ta yaritsü ajungshir. Tanü ya Mr. Imtiakum, Associate Pastor, Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship, Pulpit Exchange, iba atema Unity Ao Baptist arogo nung tuaki Tsüngrem osang bena tendagi, aser pa den yaritepa, ano Mr. T. Bendang Jamir, Deacon, Signal Fellowship nungi, aser Signal Fellowship nungi lanurtem kendener parnok pezü, parnok ajak agi nisung trok tuaki tendagi, parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaridi. Asen arogo nung Father School Reunion sentong ka lir. Aser iba Father School Reunion sentongji 1st December 2024 alitsü. Aser iba asoshi sentong nemtar, anungji asenok ajaki mapang tajung nung aji timing ajak metetdaktsütsü, anungji asenoki iba anogojibo aji renema adentsü asoshi atalitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Kiyimba season adonger asünungji ano inyakyim reminder kar yamai metetdaktsür. Asenok decoration senep kidang aser wedding reception hall iba nung ya decoration ya aonung 9 baji tashi dang melar. Anungji 9 baji sülenjibo chowkidartemi light ajak off süyong arutsü. Anungji iba hisap nungji asenoki plan asütsü ibaji mepishia metetdaktsür. Duncan Fellowship nung balaka kenyamati aji kiyimba sentong lir asünungji yimli sayua ta ta südi. Tanü satirtemi yimli sayua taonung yongdang pungubaji tashi nungbo iba multipurpose hall ji azüngtettsüra bangla kanga dang pelatsü. Kechiba süra bangla iba sülenjang ano asüng sati tsüburtem asoshiji mapa tenzüktsüba lir. Anungji asenoki ibaji kanga dang conscious sa ibaji inyakdaktsüner ta asüba ibaji mepishia metetdaktsür. Aser teti asenoki agiaruba ama multipurpose hall amshiba ya ken nung asenoki 20,000 mishir, anungji sati ka nung 20,000 ibaji alitsü. Tanü ya asen tenzüker Reverend Doctor L. M. Jamir, pa asenok den Tsüngrem osang abentsü asoshi arua lir, pa ajanga asenok temoatsü angutsü sarasadema tadi. Aser asen tenzükertem parnok aika asen fellowship nungi tesem balala nung wagi shilem agidagi, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, pa Merali Fellowship nung tendagi, aser Mister Chungshimanan, aji Mission Director, pa Semetem Fellowship nung tendagi, aser Mister Maong Tushi, Youth Director, pa Semnung Fellowship nung tuagi tendagi, lanur telok ka kendentsü asoshi anir togo, aser Ajila, Missus Ajila Longchar, la Signal Fellowship nung tendagi, anungji parnok ministry ajak asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü, mepishia metetdaktsür. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung. Asen tekümtet lungdang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi odi arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tuluka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tuluka lir. Iba ya Tsüngrem o lir. Khrista nung temeim asen sanükertem, arogo nung toklang tenzükertem, aser temeim amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tsüngrem külemtsü ya koda jangratemtsüka lir. Pai asenok nem taküm agütsür, aser iba taküm ya lia aotsü asoshi, anogoshia pai asenok takümtem anir. Anungji iba taochi nung tanüba asenoki, asen mulungjang aser tanela ajak longjemba ajanga pa külemdi arung. Iba temeshi amungnü, amangba purtem koinaka iba sentong nung shilem agitsü asoshi sarasadema, iba temeshi kidangi arua lir, nenok ajak menden tenüng nung aser arogo tenüng nung pela shisa agizüker. Ano maneni tanüba media ajanga iba sentong nung atenertem aser ainlen jajartem kar danga iba sentong nung tensema lira, nenoka arogo tenüng nung maneni pela shisa agizüker. Asenok ajak longjemba ajanga Tsüngrem tenüngsangtsü aser pa nem sentsüwangshi pa konang benarutsü asoshi maneni sarasadema mendi ta ayongzüker. Tanü ya tongtibangsa kanga dang Tsüngremer creativity, Tsüngremer creative hands, asenoki tejangja agi angatetba anogo ka lir. Asenok ajak Tsüngremi balala yanglu, God has made each and every one of us different. Aser pai asenok ajak kanga dang tebur junga pa mesükba nung yangluba nübu ka lir. Anungji tanü iba anogo ya Tsüngremer yangluba, it is a day of celebrating His creations. Aser ibaji, iba temaitsüji sayutsü asoshi, tanü asenoki iba ya Tsüngremi asenok ajak balala yanglua ta asüba temaitsüji sayutsü asoshi, tanü asenoki Differently Abled Persons Sunday ya amunger. Anungji asenok ajak iba sentong ajanga temoatsü tulu angutsü asoshi maneni sarasadema mendi ta ayongzüker. Iba tekülem tenzüka aser Tsüngrem sentsüwangshi asenok ajaki shilem agia ken ka tendi, ken züngdangba 38. Hymn number 38, Takoksang Kibuba Sangang. Choir master ya anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Khrista tekülem nung Tsüngremer tatenba aser temoatsü jazüka sarasademtsü asoshi yangi asen deacon Dr. Imli Ozüküm dang arua agi sarasademtsü mapang agütsür. Asüdong den sarasademdi. Kotak nung aliba Obala, anüng alima aser yangji aliba ajak yanglusang, ozü tianglur kotaker Tsüngrem, ne chirtem koi nunga iba anogo tulu nung, ne tenüngsanga, ne tenüng tushia, na temarener Tsüngrem, na onok yanglusang Tsüngrem, na onoki külemtettsüsa, nai onok nem maongka tulu benarutsü yangi atenshi lir. O Kibuba Tsüngrem, onoki iba sarasadem ola ne dangi yoker ni. Kibuba nai koda ki kümbang nungi nai iba sarasadem ya agizüka nai langzangma ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, ne taochi aser ne temeim, aser ne imli bilema nung tanü tashi onok taküm shia nai len aniurtsüba taküm kaka lir. Saka Kibuba onoki ne tsüngdang kanga dang aibelena, anogo shia onoki ne tsüngdang maruteti tsüka adoker, Kibuba lawa adoker. Kibuba kotaker Tsüngrem, nai onok dang tatoka kejangma. Onoki aiben bilemer, onok shisatsü, onok degree aser onok indang rongsen aser position agi onok anidaktsüdang, onoki aji shitak ta bilema aor saka Kibuba, ne matsüngdangbo item ajakji tai lir ta asüba nai onok nem tangatetba tulu agüjangma Kibuba Tsüngrem. Naibo onok dang nungi akinübaji nai kechi koda lidaktsüner, jembidaktsüner, inyakdaktsüner ta asüba nung nai onok lidaktsüner saka onoki aiben ne den sensaksema, ne indang opinion memeshi Kibuba onoki pei metetba nung alima nem anidaktsüba taküm kaka lir. Kibuba kotaker Tsüngrem nai onok mulungjang shia nung joko sarasadema nai koda lidaktsüner, koda inyakdaktsüner ta asüba nung aliba taküm kaka südakjang ta onoki ne dang mepishia sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, nai onok lokti kecha kibong aser taküm shia nai meraktetjangma. Kibong shia tsüraburtem Kibuba nüksa lua ali alogi Kibuba Tsüngrem apudaker, jala jabaso semchir semnur atema sarasademba tsürabur tajung kaka nai yangertetang. Jala jabaso tema iba alima tebur tajung nung temeneni kü nungi Kibuba Tsüngrem tai lenmang len anitsüba kanga dang atongdaki, tesüngmangtsü tebur junga kümdaktsür Kibuba ilenji aika nemsa odaki Kibuba Tsüngrem, item jala jabaso tema nai kümzüka tokjang. Parnok nema tangatetba tulu agüjang aser nai tuyuba nung ne o nung ajemdaker litetba taküm kaka asütsü. Aserbo kenübosa item jala jabaso tem agi arua agi Kibuba Tsüngrem, ne arogo, ne society, ne kibongtem yangertettsü Kibuba Tsüngrem nai item jenti lanur tajungtem adokdakjangma ta sarasademer. O Kibuba, tanü onok koi nunga yangi adenshir, ne tsüngdang sarasademsüba arua lir, onok khuret balala benaru lirko. Kibuba Tsüngrem, tashi maitbatem, temang nung mokokmintem aja shisa pulu khurettem, item ajak ya ne kati benarutsü, ne tsüngdangi benarutsür Kibuba nai item ajakji agizüker, tashidak ajak iba mapang nai tanepsa agüjang. Aser shisa pulu khuret ajak nai akinjangma ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, onok iba mai arutetaka adianutem jenti khuret balala ajanga marutetba tiatem lir nai onoki parnok atema sarasademtsür. Karbo Kibuba talenba balala agi kü nungi temeim sütia nung lir. Item talenba ajak salajang. Khuret alibatem ajak nai shisa pulu khuret ajak akinjang. Shirnok mangimba nung lir parnok ajak nem nai tesünep agüjang. Jentibur ano tasüba ipten nung, shiang ipten nung, temeimtsü tia nung, medical science-i surrender sür, kecha mesütettsü ta asüba verdict agütsür aliba adianutem jenti lir Kibuba Tsüngrem. Saka na tematiba Tsüngremji na lir. Doctor madak, medical science madak, tematiba Tsüngremji na ali nung, nai item adianutema nai taneptsü tulu agüja, parnoki kü nembosa arua agi yangi noktaker kuli tulu asütsü, aser ne tenüng sentsüwangshidaktsütsü, item adianutema nai bendanga amshiangma. Kibuba Tsüngrem, tanü onoki ABAM kübok arogotem ajaki Differently Abled Person Sunday amungdang, Kibuba Tsüngrem, onoki, Kibuba onok adianutem shirnok temang nung tashi mait lir, shisatsü nung tashi mait lir. Parnok atema dang masü saka meimchir ajakia disability kaka lir ta asüba onok nem tangatetba tulu agüjang. Aser onoki discriminate masütsü, aserbo ostracize masütsü saka onoki külemi taka amteper parnok ajak den külemi kibong ka amai, adianu ka amai liyonga aotsü nai yangma. Kibuba Tsüngrem nai temang nung mokümi na liba nung mazünger saka tanela nung disability lirang mali, ochishia lirang maliba jang nai züngoker asünung onok iba nükla nungang, tanela nungang shitaka litsüba taküm kaka südi ta sarasademer. Tanü yangi onok sarasadem, iba sentong ya akiyonga aodang, Kibuba Tsüngrem shilem agirtem ajak nai ajungketa amshiang, tongtibangsa nai ne o tulu nai ozü lenir, Reverend Doctor Lima Jamir pa ajanga onok den jembiangma, aser onok ajak temoatsü ngudakjang. Iba tekülem ajak ne temoatsü ne leniba nung len aniang ta sarasademer, saka nai koma mulung yimjidang sang. Amen. Tsüngremi asenok nem lenmang balala nungi moatsüba nungi, ter shilem, temeranger tenla, temoatsü tenla bendena, pa külemba mapang agitsü, aser iba temeshi mapa ya ajiangtsü asoshi, asen sanaker Reverend I. Wati nem asüngdanger. Asenok teloki ken ka tenatadi. Ken züngdangba 133. Hymn number 133. Kibur kü taküm agir, aji ne meyong küma, ne temeim apanok, nai kü teka amshia, nai kü teka amshia. Kü tetsüng na asoshi, sarasademer. Temoatsüba kodaker Tsüngrem, ne taochi aser ne temeim, ne temoatsütem tulu asoshi onoki ne tenüng asanger. Oba, ne dang tenlatsü asoshi nai ne dak amangba nüburtem nem tangatetba tulu agütsüogo. Onoki pei tamang yari, pei tangatetba yari, lenmang balala nungi ne dangi tenla bena arur. Onok taküm tenla, onok temulungjang tenla, onok sempet tenla, onok mapang tenla, nai moatsüba rongsen nungi tenla ne dangi bena arudang, Kibuba tenla junga nai agizüka, aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba na sentsüwangshi asoshi item ajak ya südakjang. Shirnoki lenmang balala nungi ne dangi tenla tajung bena arur, nai parnok taküm kibongtem ano moajang. Tenüngsang agüja, ano iba rongsen nai moatsüba asoshia meshiteta sarasademer ne mulungsang. Amen. Tang iba mapang nung tanurtem ajanga choreography ka aitsü asoshi mapang lapoktsür. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One, to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son, His Son. Give thanks with a grateful heart. Oh, we give you thanks. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say it, I am strong. Oh, yes. Let the poor say, I am rich. Oh, thank God. Because of what the Lord has done for us. And now, oh yes, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Oh, thank God. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Oh, we give you thanks. We give thanks. Sing high, sing low, sing it absolutely everywhere I go. Sing high, sing low, sing it Tsüngremi tesüngmangtsü sempet moatsüba nungi shilem tajung agi nung, tanurtem taküm aser nenok sempet Tsüngremi maneni moajangma. Tang ano maneni, iba tekülemera ketakja aser Tsüngrem sentsüwang shidakja, asen choir ajanga ken ka angashitsü, tang parnok nem mapang agütsür. Ken tajung asoshi choir telok pela agizüker, nenok taküm aser nenok sempet Tsüngrem tsüngtsübangshi asoshi maneni amshiang ta amangba pur sarasadem. Tang iba mapang nung Tsüngrem o abentsü, asen sanüker Reverend Doctor Lima Jamir nem mapang agütsür, aser pa marudang tanep asoshi shimtetba lai ni yamai azünger. Johan kaket nungi tapu 8 tukong 31 nungi 38 tashi. Johan chapter 8, verses 31 till 38. Anungji Yihuda nunger shirnoki pa dak amanguogo, pai parnok dang ashi, Nenoki kü o nung lira ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir. Aser nenoki ochiji metettsü aser ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü. Parnoki pa dang langzü, Onok Abraham semchirtem lir, aser onok kodanga shinga lar sa milidang, ajangla nenok nüji kümdaktsütsü ta nai koda shiteter? Yisui parnok dang ashi, Atangji züngpong ni nenok dang shidi, shibaisa temenen benshidir pa temenen lar. Alar kidang teti asoshi malir, techirbo teti alir. Anungji techiri nenok nüji kümdaktsüra nenok shitak nüji alitsü. Nenok Abraham semchirtem ta ni metet, saka nenoki ni tepsettsü bushir, kechiaser kü o nenok dak sadema mamunger. Kübu den nüji angu aji ni nenok dang ashir, aser nenokia nenok tebu nungi kechi angazük aji inyaker. Tang asen sanüker nem mapang agütsür. Ken ana kanga dang junga tenogo, choir ya temba mapang nung drummer-i, cajon tajiji atemer shambel nung, tabilini zükshia ken atembaji kanga dang ya tema attraction ka. Drama-i ka jana madak nungibo cajon ka nung, mashia asübaji kanga dang iba message ang tajungba ta bilemer, tsüngküm arurji ta December nung, Arunachal nungi bener aruba naring to mesükar ta ni iba rongshio ya. Techi nüzüka. Normal ya temba, aser shimang nung asen ama masüba ya temba, message koba tajungba. Tatem nung anga malo mener mana, salem share aluba do. Normal ya temba o differently able. Yimya balaka dia tentsü akoba message ni bilemer, item jala jaba süya temba message more stronger. Ken jagi ashir, let the weak say I am strong. Tashi maitba jagi, tashi maiter jagi ni tashi ta lir ta shidakjang. Ta parnoki tenogo, action aidang ja ta sürji, tashi it ita dang ayir. Ken aser temang action ajakji sütep süteper. Tanü differently able Sunday lir, ibaji temulung nung yur ni Tsüngrem o mernem, saka aidari dagi amendang, differently able Sunday onüka shimer liasü ya. Aser ibaji, tashi maitba nübo sen ka jagi, ni koda ser tashi ta lir ta shitettsü. Iba indangji ni bener arutsü. Yisui ashibaji, pai shirba own convert, amangdaktsüba, amangba nüburtem telok ka nung ashi, ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü. Saka tang noktaker ali süngaki, ochi jagi asenok nüji kümdaktsütsü, inclusive. Yisu meteni shinga nüji masü. Yisu jagi nia nüji, ochi nungji ni jajara nia nüji akümtsü, aser na ochi nungji sodaka lira, ochi jagi na nüji kümdaktsütsü. Anungji nüji tanü Naga nunger political scenario iba context nung ya nüji ta asüdang jet tangatettsü akok. Saka tanü nüjiba ya political, social tsütsülen masü. Rongsen mesüra bangla education tanga nungi masü. Saka tanela nung liba lir nung nüji ta shiner. Yihuda nunger jagi Yisu dangji, nüji kümdaktsü ta asürji, nüji ya kechi, koma kümtsü, koba nungi kümdaktsütsü, nüji kümra bangla koda asütsü, kechi temoatsü, iba positive temoatsü agitsü meshi nung, subject baji, nüji truth ji asünungji, iba dangji jembitsüba ser nung, nüji opposite baji alar. Nüji kümdaktsütsü ta asübaji, parnoki parnok sasa dak angalok. Nüji kümdaktsütsü, sürabanglaji, nüji ta asürji, alar aji slave. Parnok sasa, tai apu dang Yisu, onok ya alar ta parnok sasa, parnok ratet. Pushi nung source, alar tebuji mojing. Anungji parnoki argument aruba hisap nung, tatembang nung parnok tebuji mojinga, kechiba sar parnoki ochi mejembir. Aser tiyazü jagi parnok alena li nung tiyazü lar, aser tiyazüji mojing nung ya adoker, anungji mojing semchir ta parnok jagi adok, argument ji talangka dang lir. Ashibaji, kü oji nenok dak lira ta shia lir. Nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir. Tsüngrem oji asenok dak lia, asenok Tsüngrem o dak lira, ibaji oji, aser iba implication ji nüji asenok angutsüba indang shia lir. Otsü asem külemi dang bener arutsü, tatembang nung, differently able person, shimang nung tangar matoksa, shinüka agi mapensaba analogy ka bener arutsü. Johan 15 nung, odang anga nung, ni chichiba tsükmenatsü zü, alu yimsang chibo kobo, kü dak tanglua liba koba kongsangisa süngjang madang lir, aji leptoker, koba kongsangisa süngjang tangdir, tali tangdaktsütsü asoshi, jemteta merükteter. Dream aser dragon fruit ji talangba agi küm asem dang, ana nungbo mejeptsüla. Talangka mesanga ora madanger, yamai adok nung dragon fruit ji madanger, yimzüka alutsüla, aluba nungji dang adanger, aser aji mejeptsü, mapang shia mejep nung adangtsü. Expert ya horticulturist ya shibaji, memejepra küm asem lirbo tangma adoker ya. Ozübo madanger ja, memejepa süngdo. Mold ji magütsü, DM feeding magütsüba jagi tangtemer. Saka tera lenjia inoktsü, temejepa mejeptsü, aser asenoki YouTube nung angur. Post ka azünger, tyre ka noka lir, aludaktsür, aluba nungdang adanger shi, atuba nungji madanger. Tanü atema alubaji ajema aluba. Pei sasa meshisangi, olua makümi, ajema aluba nungji süngjang tajung adanger ta shia lir. Nenok kü dak lia, ni nenok dak lia ta shia lir. Jangra nemsüka, ana pronglaji tongtep ratepba, ni tongtep, nai ratep, ano agizüktep, yamai dang asenokbo join mesüteter, inzüja mesenteper, kiraker alenteper, anungji dang mesaler, information masü, tongtep ratep, angateta shi, jangjar südi ao. Aji kong iba nungji salatsü akoktsü. Iba oji jangra temtsüka dang lir. Tangloka litsüba, jenti adangtsü asoshi, jemtetba tetezü kechi, tashi media kümba, joko ka dang mature ta asüba kongsangji mejeptoktsüla, ibaji semsem adoktsü, sa adoktsü, memejepra, sa salubaji tongpang ta shiji alutsü, Anungji joko tashijibo mejeptep nung, iba nungji ano lapi tajung adoktsü. Kongsang timba aotsü. Kongsang timba nung timba dangtsü, asem adoktsü, shoot mejeptsü, new shoot adoker, tuku meitsü, multiplication aor. Mapang shia mejeptsüba. Jakla liru nung mejeptoktsü küm ka nung aika dang adoker. Kechiba study liba agütsür, seminar nung kechiba teti atentsü akümer, talila menüngdakba adoker, mejeptsü atema aor ya. Learn to unlearn. Na? Angazüka aliba unlearn asüla, indoktsüla. Mushia lira, cup nungji tzü sünga lira, tasen shiyoktsü makok. Hap ka dang lira, ano talila shiyoktsü akok. Sünga aliba marok nung, tasen shiyoktsü makok. Mejeptoktsüla, yimtoktsüla, sürabangla tasen ano angutsü. Tapu 9, osang tajung Johan, asidagi osang tajung ka lir, ya kechi tukong 1 nungi kodang züngdir, tapu 9 ajunga nungji tasüdang nungi tenakpoker asüba. Tanü semchirtemi jala jaba süyatema action song, ibaji nai meiteter, itettsü amai saka nai mai asüngdo. Saka parnokbo, tesayur sayuji kanga dang junga itet. Mai ta shibo meitet. Itettsü ama bilemer. Idaki atur kuli sütettsü ama bilemer. Na matu, nai maden, nia action ji meidang. Anungji ni iba tsüli ignorant. Parnok nung yangazüktsü lir. Differently abled person. Tenük ya munger, kongki atemer, ya guitar atemer. Tanü action ailaka tuagi mena lir. Pa ya iba, inia iba ni study aser. Saka action jagi kechi communicate aser ni mangateter. Ni dang nungi parnok tashi ma, ahead of them. Parnoki asen majung jemi nunga mangatettsü. Ajung jemiba ya mangateter. Action jagi temulungjang nung bilemba, terprangteba ajak communicate aser. Saka asenok ya mata mapensartem. Iba tsüleni kodang bilemdangdir, mata mapensa, iba jagi mapensa. Iba oshiji asenoki memetet, mangateter. Alima tasen, universe tasen ka nung alir amai lir. Pharisi, Saduki tem jagi, tesayur iba nisung tenükpoker asütsüsa, pa ya asü, pa tsürabur ya asü, shibai temenen benshir. Differently abled person, atak atema ta angatetet, Tsüngrem o jagi amaji mashi, purpose ka aliba jagi, nükpokeri ken atema, temang nung asenok ama maliri, atendang yang temoatsü tuluba aiya. Message ji very powerful. Nai minüktepa ka parnoki inyaker. Aktsü parnok dak kecha mali, stage phobia ji mali. Kuli senema, iba jagi pin drop silent nung, parnok ama lagi kodang presentation ka agütsüdir, aja ta tsür arur, asenoki angar masü no. Parnok body gesture, shimangar asüba nungjia, temulungjang nung bilembaji meteter. Bilembaji parnoki temang jagi araksa sayur. Yisu ya ashi, iba nisung ya mesüra tsürabur ya temenen mebeshi saka pa dak Tsüngremer mapatem junga adoktsü asoshi liasü. Tsürabur tai masü, parnoka tai masü, purpose ka lir, osang tajung propagate asüba, evangelism nung parnok tool tajung ka. Anema lirtemi ashibaji ozüba züba angar. Anema lirtemi ken atemaji, kanga academically atener, professionally, saka tanela nung parnoki atener. Action ji ayir sünung, ibaji tool oset tajung ka küma nok. anema lirtem asoshi koda temoatsü asenok angur. Tenük apokbaji battlefield ka kümdaktsü, raraba tesem ka kümdaktsü, traumatize asü, shisatsü nung yurudaktsü, tenük agi mangur, saka tenüng agi angashir. Tenük anguba ya, oja oba, i tainükba agi ta shir, mesüra bangla, ni masüdang yongi ni tebok nung tai mena asü. Masüdang ta asüji to, tenük apubaji poker aso. Saba ketsü numen nung alidak ni tai kar mena na. Lokti kodang maotsü mak südaktsüba. Innocent ka traumatize asüba. Nükpoksang ya maja shiago. Jemiyonga angur külen, lishi kümdaktsü, ali jagi metsüloktsür, menüngshia pser nüloktsüji do. Siloam tsütu jagi war shidokang. Nükpoksang ya timtem aliasü ako. Tenük agi mangur saka tsütu oshia aotsüla. Ashiko medicine, medical expert ya nübala alitsü nung, treatment akira alitsü nung, saka remains the same. Tsüngrem ta memetet, Yisu a ta tenüng teshiba jua angashir, pa tenarong tajung, tenük agi na mangua shi ajak shidak. Yisu a, Yisu a ta jembibaji pai angashia lir. Aser or shidok nung kari amerao sülaba shidoker junga angu. Kiyongeri immediate neighbor jagi aibelen adok. Kidanger meshi metsüsang, kinunger bener or aosamer tendaka ta sangto mesüker aja, saka yashi ta shinükpok lia ano koda, suruji kerak kerak, tenük jagi memesük. Ajaki mesük, tenük dang lapok nung, normal nisungji nerves chidaktsü. Abnormal kati normal nisung ka, kecha ma shiser nung, tenük kisüng lapok nung, nerves chidaktsüba. Kümsa küm kidanger sa aliba. Kinunger ya, aibelentsü saka melenshitebaji koda. Argument jai ka dang lir. Tsürabur aja. Ner jabaso südi, koda ser anap, shangjung. Intention. Intention. Parnoki inyaknüba tangatetbaji tana ka ta meteta lir. Tatalokba konang ochi shidir. Presentation nungji tai aputsü ka shide nungbo lokti nungi jendoktsü ta tetsü tebui bilem. Yamai ya shi, pa tain kümogo to, ya ozü chir, tetsü kena dia süba, anungji, nübu jung ka dak atalokshi, pa dang asüngtsüba, he is the right person. Pa dang asüngdang, metpur dang asüngdang ta shi. Tebu arung, nükpoksang ta ja litsü ko ya, tebu yabo o tajungji na, nükpoksang arung. Na shibai aneptsü, shiang, oji atra sashi sashir na, he tata masü ai, oji adoka litsü nung. Yisu ta ser nisung kati ni aneptsü. Tenük nung mangurji lishia ta sa, nenloktsür, Siloam tsütu or shidok anasü, or shidok, teshidoker, tzü tai makong dang ni tenük lapok adok. Pa kong lir memeteta, paji shiba memeteta, tenüngbo Yisu ta, personal name jibo Yisu ta, crowd jagi jembi angashia. Paji shiba memetet, saka Yisu jagi ni tenük lapoktsü ta sü. Tetsüngda nungji aika dang lir. Aika wor tanaben oa, tanaben statement akidang yabo, statement ya melenshi nungbo ta ser asüngdang nung tesüngmangtsü lir. Anungji parnoki pa dang ashi, pai ne dak kechi inyak, pai ne tenük koda lapoktsü. Tukong 27 nungji tapu 9 nung, pai parnok lenlangtsü, ni tangang shika to. Saka nenoki manga, kechiba nenoki tanaben anganer. Nenoka pa ken nütsüng kümner ana, pangtakpur dang nükpoker kati, ni jangja jangja shir nung, tanabena kechiba asüngdanger, oshulu yamai asüngdanger. Pa nütsüngji kümner ana, nükpoksang alima nung kene danga tenük agi mangu sang yagi, yimsüsür pangtakpur dang tsükchir, parnok asoshi Yisuji tsükchir, nenok tsükchir nütsüngji kümner ta asüdang na, teburji sashi sayur ajakji, kong nokdaka lir memetidang kümadok. Pa o malangtetago, pa yoker külen, tesülen, paji lokti nungi jendok ta shia lir. Excommunicate asü. Kenü Yisui tena ajurutep. Yisuji pai shibar ano mejangjago. Yamai shi Yisui. Parnoki pa jendokogo ta Yisui angashi. Aser kodang pai paji ajuru, pai pa dang ashi, nai nisung chir dak amanger asü. Pai langzü, Kibuba, ni pa dak amangtsüsa paji shiba. Memeteti dang amangba ja. Yisu dak amangbaji tokjang. Saka kechi atalok indang indang ashiba. Pai tenük nung langka mezüja ja, shidokang aser angutsü asü, pai ashiba shidak kü taküm nung atalok. Iba tiji takalaka pai Yisu memetet. Pai langzü, Kibuba, ni pa dak amangtsüsa paji shiba. Yisui pa dang ashi, nai pa nguogo, aser shibai ne den tang jembidaki ibaji pa. Aser pai ashi, Kibuba, ni amanger. Aser pai Yisu madang apudak. Yisui ashi, shiri mangur, parnoki angutsüsa. Shiri angur, parnok nükpok kümdaktsütsüsa, o bendangtsü asoshi ni iba alimai aru. Ya iba yabo o ya tesüngmangtsü ka na? Tenük tapok yagi na, negative ji mangu. Tangar dak negative mangu. Phariseetem tenük tajungtem yagi negative ji angu ya. Difference aji ako di. Kati negative angu, kaji tangar ta shimait angu mangutsüsa nükpok kümdaktsü. Tajung dang angu. Ibaji jangratemtsüka lir. Kü mentor, kü guide, Professor Reverend Doctor Suman Das, theological field nungbo ni ibaji kü teser my guru ta ni amanger. Pai züluba article ka ni züngshi, kaket tapu tila ka. Aser pai kü dang ashi, Pastor lima, na iba article ji züngang ta pai kü dang ashi. Ni aiben dang züngogo, tanü interpretation yabo ni balaka saka pai the power of weakness and the weakness of the power ta shia lir. Tashi kar tashi mait, tashi makar tashi. Power of weakness, weakness of the power, anaya melentep nung balala ya. Of the taji toktsütsü, object o subject na dang melenteptsü ya. Anolen, anotoklen küma tokar ya. Tashi tighter dak, tashi mait ka liba intention ya. Intention. Phariseetemji, parnok tangatetba inyaktsü bilembaji, person ba nisungba dakji ranglok, aser pa tai aputsü atema. Yisu tai aputsü atema, ai pelendaktsü atema nükpoker, kecha tai maka innocent. Tsürabur tena benra arua timtemdaktsüba, ai pelendaktsüba, lokti nungi excommunicate asütsü benra aruba. Nükpok sangi kechi inak, yamaji timtema li nung, tetsü tebu tashi, Ajatsübaji jar aya mungdang court ya ajaba ba ya. Tetsü tuwi kechi nük. Traumatize asako. Nübur ka süba. Timtema lia ajaki mima taji tajemtsü agütsütsü melen. Tsürabur tashi amaji asübaji alima nungbo otsü sütsü mapa to. Koda ser tenük agi ngua küm. Parnok ya medical expert telok masü ko ya. Tangka nungbo medical doctor dangji na ya ajak. Shirang nung anga jiner bangtsü ko ya. Expert. Pharisitem ya na, ya cancer ya, rot ya kong nungi, AIDS ya koda, COVID ya kong nungi aru. Parnoki mozüji pushia yanglutsüba nema nükbosang ya nyiruba masü ya. Medical expert team up, medical expert asünungbo research aotsü, ya hereditary, azü nung koda aruba asü, tanü süngpoktepa asü, transmittable, menateptsüla asü, mopung nung asü, tzü nung asü, liba lir nung ya asü, chiyongtsü nung ya asü, azü nung ya aruba, itemji pushitsüba, nükjidong nung Yisu dang nükboksang ya kodar tenük apokta asüngdangba masü. Innocent kaji amshia, tai makaba, Yisu tai aputsü, pa tepsetendok, supremacy agi raktepa. Onok tuluba na member ka danga, ta shinüba nunga ko ya. Pharisitem jagi, saka the power of the weakness, jungwang ang no. Tashi maiter, tashi ya kong nung yangu, ochi nung yangu. Nükboksang background kecha mali, helpless, poor guy. Tsüraburi tena, tongpang nung ozü chira, ozü chir ya, pai onok dang ashiba agi, Yisu ta ser nisung kati, ali nung metsü metsüloktsür, lishi yanglur tenüng nung neloktsü, Siloam tsütuwer shidok nang asüji, onoki aniwer tejak shidokdaktsü, aser tenük agi ngua küma ta, ibaji first hand report, tenük agi anguji indang indang ashitsüba. Tsürabur ya peichir mekümzüktettsüba. Tetsübu agi iba tia kaji aru. Pa dak ataloki, ni shidi. Yisuji shibar ni memetet. Telok jagi Yisu, Yisu ta shia angashia. Iba nisung jagi ni ngudaktsü. Asüngdang. Jangja, jangja shir kechiba ano asüngdanger. Mit adoka kodi. Nükpoker mata mapenser ka mit adokdang teburji na jena oa di ya. Ochi jagi tashiji ulura ya. The power of the truth. The power of the gospel. Osang tajungji tenük agi angubaji osang tajung. Lokti nungi ibo jendok, sayu sünger tongtibang ka aküm. Nükboksangji kanga popular. Pai iba ochi tashiji bener, Yisu ni aneptsü, Yisu dak amanger tepseter shikangshir, saka Yisu ni aneptsü, Yisu ni ngudaktsü. Masü tashi, iba ochi tashi, the power of the weakness. Tashi maiter, tashi kong nung yangur, ochi nung yangur. Temeim adianutem, ochi agi anünga lir. Ochi jagi dang asenok nüchi kümdaktsütsü. Tanü socio-political scenario, economic crisis masü, distribution crisis, peria dang arur, parnok dang lema kiba agi asenok masü matonger. Center nung yokba maji alem nungbo peritsüba ya. Nüchi bushir, nüchi bushia bushia 27 togo, ano koi ka kiner. Ya na, saru tena rali aliba yamai jungtsü, ochi jembi nung na nüchi angutsü ko. Ochiba toktsür koleni oner ya. Ochi takalaka nüchi kümdaktsüba tanga kecha lenmang mali. Nia tena asunga lir. Teti atema nüchi makümdaktsür, aibelentsü ochi dang imiptsü, alar tiazü nung, alirongsen nung, aser yamala alima tasüba nungji alar kümawa lili ochi dang imipli, ochi nüchi kümdaktsüli, alar mawa li ochi bushili nüchi kümdaktsüli, ochi jagi dang arogo lokti, Tanela rangben liba lur nüji kümdaktsütsü ashi, rongsen agi temetetba agi masü. Item Phariseetem ya, yimten pangdak authority nungji tenük tabok, timtemer nüngdakba nübur parnok mangu. Nükpok sagi ya shisa the knowledge, education nung tenük tabok. Alima olen mangu, background kecha mali. Temeimeri amtsük jitujira tanüng taria agütsüba. Iba jagi dang survive aliba taküm. Alima facility enjoyment kechaba tenük agi mangu. Literally ya tenük tabok alitsü saka alima jangratemtsübai memeteta ja tenük tabok. Saka pa jangratema alima nunga ta social lir külen kotak kia otsüba tenük lapoktsübaji tanga kecha agi masü. Saka asen Kibuba Yisu Khrista, temeim adianutem, asenoki ochi dangi meyipdi, ochi jagi asenok nüji kümdaktsütsü. Ni nüjia ta süra kümdaktsü ta asünung pei sasa alar kümtaba. Pharisi nungri ochi pushitsü melana Yisui nenok alar ta mashado tenzükdang, parnok o jagi parnok alar ta parnoki jembitet. Nüji kümdaktsü nung sürabang onok alar na, aido alar adi. Yisu dang asüngdang ado, na Yihuda chuba na, nenoki ni chuba ta shir to. Parnok o jagi parnok aitsüsa, mojing semchir, alar ta parnoki parnok sasa ashia dia. Ashi, ai, ochiji kechi, nia ochiji akiner, ochiji shiba nung yang kodang otsü, iba process shi pushia süla, jangratemtsü süla. Tanü terbenli April Sunday nung, par trok teneti, jangratema kiuni, anema lirtem yang molumi shilem ya ta tsü kodi. Alima jangratemtsü tenük meremba mali, yazü pongba mali, teka talang mali, tsürabur tiar kechi agütsür chir pela süta tesayurtemi, sayuba nung pela lirji do, kodak semangjibo item ya mang tetsü ya. Asenok onsara tenük techira, onsara metetba jagi kodak jenjang masü. Molumi tiaji alangzüktsü, tsübu süta bilemer. Anungji asenok negative tsülenbo tenük tabok kümdi saka ochi tsülen tenük techira kümer, nüji tia nung liji ta yangzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu asoshi asenoki Tsüngrem tenüngsangdi, aser o jembir taküm, aser pa wadang Tsüngremi maneni moajangma. Tuluki maneni ken ka tendi, ken züngdangba 409. Hymn number 409, pa zü nung tashi lir. Choir master ya anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Iba tekülem nung shirnokisa Tsüngremi moatsüba sempet balala amshia shilem tulu agiogo aser shirnoksa iba tekülem nung sarasadema temoatsü agizüktsü asoshi arema menogo, nenok ajak taküm Tsüngremi maneni moajangma. Tatemsa asenok ajaki külemi longjemer tatem sarasadem agitsü, aser iba sarasadem nung bilemtettsü asoshi ni onük kar yamai lemsateper. Mezüngbuba nung tanü ya asenoki Differently Abled Sunday, Person Sunday amunger. Anungji asenok kidang kibong nung mesüra bangla asenoki meteta aliba kinungertem, metemertem, differently abled nisungtem alitsü akok. Anungji parnok ya, parnok taküm ya Tsüngremi balaka nung moatsüba takümtem lir. Anungji parnok asoshi arishi aser taküm tajung mishizüka sarasademtsüdi. Tanabuba nung asenoki parnok asoshi mental well-being, mental health asoshi mishitsüdi. Aiben asenok society nung parnok stigmatizations, harassments balala face asür anungji parnok item ajunga nungi mental wellness, mental health lia Kibubai agütsüba tanela shisatsü agia parnok yintettsü asoshi, parnok asoshi sarasademtsüdi. Tasembuba nung, tanü asenok iba maya Differently Abled Persons Sunday yabo amunger o. Saka aiben nisung aikati mangatetba nisungtem lir. And they're lacking to understand that they are also God's beautiful creation. Anungji arungba asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Parnok takümtem asoshi, parnok Tsüngremi moatsüba takümtem ya Tsüngrem nem bendanga agüja temoatsü mishizüka parnok asoshi sarasademtsüdi. Aser item sarasadem onüktem amshia asenok ajak külemi sarasademtsü, aser iba sarasadem ya tembangtsü asoshi asen o jembir dang asen angatar. Külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba tekülem kidang koi naka mena lir. Tanaben idaki arua na makülem tashi parnok arishi anogo takin, shirnokisa iba Tsüngrem o angashir. Tanaben ne takümbo mangashi tashi, Tsüngremi tangula takin. Tanaben aruagi ne o angatsü na külemtsü Kibubai arishi anogo tajung moajang. Kechisarena na ajak asoshi tenüngsang agüja sarasademer saka Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.